Tá seansan go mbeidh tionchar ag an intleacht shaorga ar comhlachtaí éireannacha agus gaeltachta sa todhchaí. Cúd the journal go gaeltacht na rinne áit gur leabharmuid le Maggie Breathnach, stiúrthóir an chomhlachta léiriúchán, Red Shoe Productions. Dúirt sí go mbeadh an intleacht shaorga ina chabhróid an gnó a go héobh cuasaí pábracais agus taide de, agus ní bheadh sí compórlach úsáid ag uair ceol nó ealaíonna. So há polasaí bunúsach galore an AI ag a Red Shoe Productions rud a bhreathmar a bhí ana háchtach a thuirteach go mór bhúrnar a bhí daoine nua tosnúling agus conrathe nua á híine. So dúirt daoine lom go mbeadh ar polasaí AI bheith going. So há polasaí ana bhunúsach ach fós an éim hain bíonn sé ag gathú de hir agus ní dhéanamh sin háirtar sé bhíochan agus dhearrinn gúil se tharám a bheith a féchan deir a rís mar há rudaí a gathú chun topic san agus chun mar san gúil se dachar chamád suas leis le bheith ionraig. Má héan tú an lech leis i gceart agus níl me se ach tosnathe dul an lech leis mé héin go pásanta agus sa chomhlacht le cúpla míonús ach an se anna chabhrach a déobh beidir go thugach sé buile fé thuairm chus maidir le polasaí nó maidir le ólas generalta mar taide chun tosnú mar is dócha dhearrá mar springboard chun tosnú ach an son caafar chun dolisteach an mion ólas nó mar sin de caithfidh daoine agus caithfidh tú duldaí de léadóirí nó tú duldaí chun súirne tú dul chun a bheith cinnte go bhfuil rudaí i dul i gceart agus mar sin de. Bheith áras mór orm maidir le cheol agus fómraíonn ceol. Go mór bhór sin rud is fosa agus tá sé sin hainpil leis na blianta. Tháin sé hainpil leis na blianta ní rud nua é chun duldaí leabharlann mailteach mór agus chime faoi leis sama adógstán út nó na PBL an nuair agus éall. But I think há sé sin sóstaí an chomhlacht agus há sé sin sóstaí chultúir an chomhlacht. So linge mar hampla maidir le cheol beag ceol a gcónaí á chuma ag ceoltóirí nó fíor daoine chun fómraíonn a dhéanamh doinge dus na chláiricha a dhéanann muide agus sin just policy. Honrad céanna ann do go thú ní seo daoine rá nach gá Maria Doyle Kennedy nach gá aistúir nó den ag an tarteach chun gothú dhéanamh do chlár ach fós an hain sin sóstaín chomhlacht chun na cinethe sanna dhéanamh. Há AI cabhrúling beag sé cabhrúling ach is tócha mar há red lines an áitna agus sinad na áitna bheitcha goinge mar níl faic níos fearr ná glór déana chunne nó fúmraíonn a bhfuil déanta ag duine sa mala agus chatú cothú le is tócha pá agus leis an acnamí a chun má. So maidir lei sin le rudaí ní bheith mór anna ag gathú an Red Shoe maidir lei sin méid san go ceann tamalaín ar aonlas.